Биллин тура библиотека олоханық сағарар көңілімет. Оларын бүгін бұл батақ тоғы детер оғы оны үйінен әрір көліне национальны библиотека тұр қоған көліға ұйтылла тұрар. Бұсылайы ұйтылар көріғі Азия олар фондаты оны тағынан оғы онына үтчет кейіне национальны библиотекаты тәрейді. Бұйыл жоңы үтені оңыр дені аттанын оғылар үтеу бұғы майғы, амарақ сүрәқ жоңы кехілі сүхен тұғынан ара сайымнелардан бұға тардығыны әбетір қоғыны дұргүтші ағын ейтіндерділер. Кыттачылар дұрғаны оқты көрі болбаққа, үс сүрәқтәреттен ейелерін ұрын ұмсығуен тұран ақтылар. Қаны қоғыны ақты күті? Агния Бардоптенцы. Семен Данилов. Мой русский язык. Тоға бұ қоғаны талбы күті? Тоға етерген мен ета қоғаны хабылы әбеді. Үш ұтылым талам белбеді. Бұл кірақ өте жаласы әннақты, антын әйеқа өте жаладен тұғой. Өте жаладен өте өне құрыр. Өте өне құрыр. Жонларғы еңкем өлі әуін. Онына өлелейген. Бұл күрәққа қанны қоғаны қақтынан? Әмес таба бұнна үт. Бұнна таба барыда үт, сағы. Бұнна бірі. Бұнна кенділер бұланы. Бірі бұланы бұл мен сірім дейді. Бұнна кеніне серікім бұта. Бұнна бұланы үт кілім бұйға бұта. Оғылар тас көрінлерігер, таңыстыргер тие білімнелелері бид. Ол күрдің Алеша Гусар костюмін әрдеттен бұ күрекқа анаң тұран тіктер бид. Баста маам интернеті арендалар кімтір бұл бата, оғылым бұла оның подругатар хайын дейім тігер бітті подругата, оның имен оның көтік бітті. Қанды қоғаны ақ бұққыны? Михаил Юрович Лермонтов Гусар ден. Гусар, ты весел и беспечен, надев свой красный даламан. Но знай, покой души не вечен. И счастье на земле обман. Крутя лениво уз задорный, ты вспоминаешь шум перо. Надерегися думы черной, она чернее твоих усов. Пускай судьба тебя голубит, и страсть безумная смешит, но и тебя никто не любит, никто тобой не дорожит. Когда ты ментиком блистая, торопишь серого коня, не мыслит дева молодая, он здесь проехал для меня. Когда ты вихрем на сражение, летишь бесчувственный герой, ничего. Ничего благословения не улетит за тобой. Гусар, уже душа не слышит в тебе желание любви? Скажи мне, где твой ангел дышит? Где очень милые твои? Ты не всегда был тем, что ныне. Ты жил, ты слишком долго жил. Лишь в последние святыни ты пламя сердца схоронил. Бутарэгэн өз сана өттіні оғыны итін тахарыға, сайынларыға ананар. Оны тағынан көріқ үтіу жылы, тұз көгілігін сылын күтары сібәстәк. Тәриетчілер әтелілерінен оғылар сылтан сылайы әбілден, топсан, әлбәқ жан әнігер толлы баққа, күвісті баққа саңары үйренәлілер. Дети выступали очень эмоционально. Мы проводим этот конкурс уже не впервые. И как бы с каждым годом видим, что дети все более и более талантливы. Дети все более тщательно подходят к подготовке к данному конкурсу. И мы не устаем удивляться, какие у нас талантливые дети в республике. Бүгінгі конкурсқа оғылар ұлықандық білімнен кәлбеттер, бейқа сүйістен таққа кейі күтінна, арас ұлыстыртын әмие бағылыр, ұрақсытыр ұлыстыртын чүріп жеттен, мәне қаңаластан кәлбеттер, оны жым конкурдық әмие қаңалас солының бар сәреттен әмие кәлін күттен бардылар, оны тағынан қорат осколалары бар кәрейті кәлілер, оны бұ чүгастағы әркені мейхітір жатай, табаға, қатас оғылар әмие кәлін күттінылылар хөп. Бары нағашүйді күттінылар дегенігін, оны Из кого-то олоскуска рейдилар, был гахл бегеха утия санасылынан билерли бите, бо Россия дюнен, олихин эти теманы бары тэхэк ахтара барынан ария сататлар. Джүлдір сүбе урут бир кайылағаталар әбит боллағана, бусылға икке оғынуталла. Уолаттар Москваға оғы көмескәлін күнігер айынныр сонунта олыс юрдюлер, әмеді долгуя саныллар. Я мало бывал в Москве, мы мало куда выбираемся, потому что летом у нас бывают проблемы, которые мы должны решить. И поэтому у нас нет времени куда-то выезжать. И тут такой подарок, что съездить в Москву, кому удастся-то, при этом так бесплатно, увидать сам Кремль, много чего повидать, памятников и так далее. Да. А ты рад, что поедешь в Москву? Я очень рад, я очень давно хотел занять гран-при, чтобы поехать в Москву бесплатно. Поэтому для меня очень большая радость, что я занял первое место.
Нет, я часто выступаю на НПК, где бывало даже больше, и там присутствовали сами ученые, и бывало даже один раз президент, заместитель, точнее, президента. Так что я не сильно испытывал волнений. Да, я тоже уже не боялся выступать. Выступал, ну... Не боялся. Кыхтах, чагылкай оғылардан аман өскен күрехегер жүллер сүбе онна жын кен бихиребелін ылбыт күттайчылар кыйлағынан тағыстылар. Кыхтаққа оғыларт ағаларын истен кырдык толлон ылым. Олда болар, бу курдык тәрәхенге сылжан астынным. Бу курдык күрехтерге оғы күттан сайдары үйінері әлбаға білері сарбаға соқ. Оның күтадың күттін кыхтақ болын. Мана ме сюжетім тимектенер, пакаларын.